htaꞈ laꞈ k'awꞈ toˇ piˇ g'a taˉ ve awˬ pa awˬ e lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aˬ ma nyi sha jaˇ le, hk'aˬ ma awˬ viˉ hk'awꞈ jaˇ le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ, chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ daꞈ jaˇ ve naˍ baꞈ ve awˬ hk'e hk'awꞈ cehˬ meuˇ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Daꞈ jaˇ nyi sha jaˇ le. Nyi ma kaꞈ teˇ ceuˬ k'awꞈ te pawˆ chehˇ hehˉ a le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ nyi pawˆ teˇ pawˆ laꞈ sheh k'awꞈ caˉ daꞈ leh, le ngaˬ hui shaˍ lonˉ teˇ hpaˍ, bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ, awˬ yaˇ g'uiˬ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a lehˬ g'a k'awꞈ yuˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha bon hpehꞈ ve yoˬ le. A shu paˍ laꞈ sha paˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ ca awˬ ca ngaˬ hui g'uˇ suhˍ taˍ meuˇ k'ai tuˬ. Hk'a lehˬ tuˬ huˉ taˍ laˇ sheˍ le, peu-eˬ la ve yoˬ. Teˇ hkoꞈ k'awꞈ te leh ngaˬ hui awˬ ca k'o awˬ ca hk'a biˇ mui cawˇ ne, yaˇ k'o hk'awꞈ nawˉ daꞈ jaˇ daꞈ jaˇ, nyi sha jaˇ. A tcuh laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Kuˬ piˇ paˇ piˇ a hk'e, meuˇ ceˇ toꞈ ve a hpaˇ chaw a teˇ chaw nehˬ ve teˇ g'aˇ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ paˆ awˬ nyi awˬ naˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ teˇ g'aˇ kuˬ piˇ paˇ piˇ leh gaˬ la ve teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ yuˬ leh laꞈ k'awꞈ caˉ laˇ ve yoˬ meh. Hpehꞈ la ve teˇ nyi peuˬ k'oˆ maˍ laˇ le. Nawˬ hui tawˇ k'o, uˉ jiˇ miˬ chi awˬ hk'e a hpehꞈ sha jaˇ leh cawˬ jaˇ leh cawˬ tawˆ la ve tawˇ paˆ. Haˍ ve k'oˆ ve leh uˉ jiˇ miˬ hk'e haˍ ve chaw maˇ cawˬ hehˉ a. Uˉ jiˇ miˬ hk'e haˍ ve teˇ g'aˇ kaꞈ do maˇ hpehꞈ cawˬ taˍ. Ngaˬ mvuhˇ shaˍ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ lehˬ suh ve yoˬ. A lo yawˇ hui laˬ laˇ k'o dawˇ haˍ jaˇ le. Aˉ boˆ kawˬ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve, aˉ boˆ kawˬ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve le, yawˇ caˇ liꞈ henˇ ve teˇ hk'awꞈ teˇ pawˆ kaˇ kaꞈ tcuhˉ toˇ ve maˇ heˆ law. Yaꞈ k'aw g'a cuˇ toˇ ve le. Oˇ hk'e pa taw leh yawˇ hui htaꞈ aˉ boˆ kawˬ piˇ tuˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ dawˇ haˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, caˇ tuˬ maˇ cawˬ ve kaꞈ dawˇ haˍ ve kaꞈ teˇ ceuˬ, hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha lo yoˬ. Hk'aˬ hk'e kaꞈ G'uiˬsha ga laˇ ve, te laˇ ve pa taw leh, yaꞈ nyi chi hk'e hpehꞈ la ve kaꞈ G'uiˬsha mawˇ yoˬ. G'uiˬsha maˇ ga laˇ k'o teˇ ceuˬ kaꞈ chaw yaˇ te hpehꞈ maˇ cawˬ pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh gaˇ pa taw leh peuˬ laˬ htaˇ, shehˆ awˉ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ k'oˆ piˇ a ve yoˬ. Ngaˬ suh chi hk'awꞈ kaꞈ k'o, yehˬ k'a taˍ kaꞈ 50 hk'awꞈ biˇ ve law. Oˇ htaˇ k'o bon htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh k'oˆ piˇ leh, a pi k'o k'oˆ piˇ leh, a pi k'o yawˇ hk'a dehꞈ tawˇ nyi neh te laˇ ve le. A lo, ngaˬ geh chehˇ taˍ ve awˬ shaˍ awˬ naꞈ, awˬ nyi awˬ naˉ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ, hk'a peu-eˬ ve awˬ 100 kuˇ gaˬ-oˬ law. Shawˍ a nyi leh, hk'e te leh awˬ chi beuꞈ awˬ hk'e hk'aˬ hk'e te laˇ kaꞈ nawˬ hui te laˇ k'oˆ piˇ leh, ngaˬ ceuˬ ngaˬ hk'aˇ, ngaˬ haiˬ ngaˬ haˆ, awˬ nyi awˬ naˉ, awˬ shaˍ awˬ naꞈ, teˇ g'uiˬ hk'a peu-eˬ ve te laˇ ve pa taw leh chi hk'e pawehˇ lonˉ teˇ maˬ te g'a ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ awˬ bon jaˇ meh. Teˇ g'aˇ le le kaꞈ, haˍ ve a k'oˆ a k'o, k'oˆ maˇ peuˬ taˍ. A lo lo, ngaˬ hui piˇ k'o caˬ lawˬ suhˍ ca vuiˬ pfuhˇ tcuh ve yoˬ. Caˬ lawˬ suhˍ vuiˬ pfuhˇ k'awꞈ htaˇ k'o shiˍ ve le mvuhˇ yeˬ hkui htaˇ law maˇ heˆ laˇ. Suhˆ hteh lonˉ chu chu taˆ leh g'a ceh k'aw leh g'a teꞈ caˇ ve le. Hk'aw hk'oˆ chehˇ jaw leh tuꞈ hkanˍ jaw ve chaw suhˍ, chi beuꞈ uiˍ la ve chaw maˇ suhˍ, suhˍ tuˬ maˇ heˆ maˇ shiˍ taˇ. Hk'e ve hpehꞈ taˍ la ve a maˇ shiˍ. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ hk'e shiˍ tuˬ yoˬ, mawˬ tuˬ yoˬ. Hk'e pa taw leh, chi sehˆ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Tuꞈ hkanˍ ve awˬ lawn kaꞈ chi sehˆ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ ha pa ve shaˍ chu teˇ taˍ kaꞈ maˇ leh le. Oˇ hk'e ceh ca ve tawˆ la ve tehꞈ nawˬ hui a chi sehˆ awˬ g'aˇ piˇ laˇ leh tawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ. Liꞈ hkawˇ bvuhꞈ puiˉ jaˇ chi shiˍ ve, ngaˬ hui taˍ yawˇ yaˇ keu ve, ngaˬ hui awˬ viˉ Reverend Doctor Macy Taˇ liꞈ hkawˇ teˇ pfuhˍ bvuhꞈ taˍ ve yoˬ. Taˍ tuˬ ve liꞈ hkawˇ k'a piˇ gaˇ jaˇ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ taˍ g'a shiˍ taˍ ve hk'a shuˍ, a nyi haˉ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ k'a k'ehˆ-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ hui ve yonˍ hk'aˇ leh te liˇ te hk'aˇ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ kaꞈ, ngaˬ hui laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ leh laꞈ peˍ tcuhˉ piˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ chi lehˬ, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ te daꞈ taˍ ve ka tiꞈ htaꞈ maˇ g'a leuˉ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve haꞈ pehnˇ ve leh hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui a shu paˍ leh a shu ma ponˬ taˍ ve 50 hk'awꞈ, yawˇ hui maˬ teˇ geh laꞈ k'awꞈ toˆ heuˆ daꞈ ve awˬ hk'aw lo te taˉ ve ka tiꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ 50 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ yeˬ chehˇ taˍ ve hk'aw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh g'aw nyi ve awˬ hk'aw awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ chiˇ mvuh leh, k'awꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw laˬ tuˬ ve 75 hk'awꞈ shehˉ Jubilee, G'uiˬsha loˍ cawˇ k'o awˬ ha hk'awꞈ biˇ ve ngaˬ hui awˬ ha hk'awꞈ ve Jubilee k'awꞈ g'a htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, te taˉ ve ka tiꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ hui k'awꞈ chiˇ aꞈ ve awˬ hk'aw lo le, laꞈ peˍ chi htaꞈ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ tcuhˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve ka tiꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ a shaˉ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. A shu ma na nyi leh ponˬ taˍ ve 50 hk'awꞈ htaˇ chaw, hkui hteh kaꞈ mehˆ cuˉ kaꞈ teˇ geh chehˇ suh tuˬ yoˬ k'oˆ ve, hk'a dehꞈ hkanˍ ve ceˇ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ ka tiꞈ oˇ ve yeˬ chehˇ ve hk'e le, yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ biˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ, awˬ suhˉ teˇ pawˆ le, ngaˬ hui ka tiꞈ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ ha shaˉ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aw nyi leh chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo laꞈ peˍ tcuhˉ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, laꞈ peˍ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh ngeh chaweh ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍdanˍ awˬ pon Eˇvaꞈ htaꞈ nawˬ hpanˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Eˇvaꞈ awˬ pon Aˍdanˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ fuiˍ teh taˍ piˇ leh, yaꞈ nyi uˉ jiˉ miˬ awˬ pon daꞈ jaˇ ve dawˬ laˇ le htaꞈ G'uiˬsha hpanˍ piˇ ve, dawˬ laˇ le awˬ pon kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ uˉ jiˉ miˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'a dehꞈ fuiˍ teh taˍ piˇ leh, yawˇ hui maˬ yehˬ k'a hpehꞈ la ve teˇ nyi htaꞈ tanˬ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ piˇ htaˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha yawˇ hui te taˍ ve ka tiꞈ geh teˇ geh chehˇ leh, yawˇ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ chiˇ aꞈ daꞈ taˍ ve k'oˆ ve ka tiꞈ awˬ heˆ hpehꞈ ve, laꞈ peˍ chi htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi 50 hk'awꞈ piˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ awˬ suhˉ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Laꞈ peˍ chi htaꞈ yawˇ hui maˬ yaꞈ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ tcuhˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ leh htaˇ hk'a gaˬ, laꞈ peˍ chi ve awˬ hk'aw lo te taˍ ve ka tiꞈ ve maˇ g'a leuˉ k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ geh lo hk'a dehꞈ chiˇ aꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, yawˇ huiˉ maˬ nyiˇ g'aˇ haꞈ daꞈ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha ve haꞈ pehnˇ ve kaꞈ teˇ geh hkawꞈ taˍ leh, yeˬ jaˇ ve aˉ ca hkeh shehˆ caˆ g'awꞈ taˍ ve hk'a shuˍ ve, haꞈ pehnˇ ve yeˬ ve yehˬ k'a chi, G'uiˬsha-oˬ, co leh htaˇ hk'a gaˬ yawˇ huiˉ maˬ awˬ hk'aw lo co co k'awꞈ cawˬ la piˇ-oˆ tehꞈ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ ve yoˬ. A menˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui a shu paˍ awˬ hk'aw leh yuˬ leh a shu ma htaꞈ tcuhˉ piˇ tuˬ ve yoˬ. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˍ uiˍ piˇ-a veuˬ. 18 hk'awꞈ htaˇ maˇ g'a tcuhˉ piˇ leh, 50 hk'awꞈ htaˇ g'a tcuhˉ piˇ leh, ha lehˬ jaˇ leh. Chi ve hk'a shuˍ, a shu paˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui a shu ma laꞈ peˍ chi htaꞈ le yaꞈ sheh k'oˆ ve hk'e yoˬ le. Te daꞈ taˍ ve ka tiꞈ maˇ leuˇ tuˬ leh, teˇ g'aˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ g'aˇ htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ ve k'oˆ ve heˆ hpehꞈ ve laꞈ peˍ htaꞈ tcuhˉ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh laꞈ sheh k'awꞈ hta piˇ sheˍ le. G'uiˬsha awˬ bon co co naꞈ piˇ-oˆ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi hk'oˆ a shaꞈ leh hk'a gaˬ, yawˇ ve awˬ htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha bon htaꞈ ha lehˬ chiˇ mvuh-oˬ. Yawˇ ngaˬ hui k'awꞈ uiˍ ve ka te peuˬ, yawˇ shehˍ yuˬ ve awˬ bon htaꞈ pa, oˇ k'ai peuˬ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'aˬ ma sheˍ laiˉ tuˬ cawˬ le. Hpu shi piˇ leh vuiˇ yuˬ htawˇ, ngaˬ hui k'awꞈ vuiˇ hk'awꞈ maˇ g'a. Chi pa taw G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh cawˬ ve. Laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon, dawˇ sha tuˬ piˇ ve yehˬ k'a hpehꞈ piˇ. Ka te kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ hk'aw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw, nawˬ bon laˇ shawˍ laˇ k'oˆ piˇ taˍ laˇ. G'uiˬsha htaꞈ maˇ tuˬ ve g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ te laˇ ve, ngaˬ hui ve htaꞈ yaˇ tiˉ mvuh tiˉ a ve htaꞈ a ciˉ ngaˬ hui a yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ meh awˬ ha awˬ kuiˬ awˬ ma hui hk'a peu-eˬ awˬ g'aˇ cawˬ daꞈ yehˬ k'a ve awˬ bon piˇ lawˬ piˇ. Ngaˬ chi hk'awꞈ hk'a gaˬ piˇ taˍ peuˬ lawˬ. G'awˬ nyi leh maˇ g'a ve awˬ bon htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ chiˇ aꞈ ve, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ maˇ tuˬ ve g'a nuˇ kuiˬ htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ. A ve htaꞈ a shaˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui G'uiˬsha-oˬ, chiˇ mvuh leh nyi hk'aˇ maˇ suh pa taw, yaꞈ nyi yawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi ceuˬ hk'aˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, bon kanˉ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, tuˍ hpawnˬ laˇ ve hk'aw lo hpaw la hk'aw lo hk'a biˇ chehˇ taˍ leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ tuˬ ve tanˇ tuˬ lehˬ awˬ nu maˇ cawˬ. Nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh hkawˇ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi yehˬ k'a 50 hk'awꞈ biˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve yehˬ k'a ve chiˇ mvuh hkawˇ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve meꞈ hponˇ maˇ chaweh chi beuꞈ teˇ kaˬ hk'aw lo hk'a biˇ k'awꞈ la piˇ-oˆ. Chiˇ mvuh hkawˇ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Chi Juˇbiˍliˍ pawehˇ g'a te ve lehˬ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, laˬ tuˬ ve shehˉ Juˇbiˍliˍ pawehˇ hk'a geh kaꞈ, yaꞈ nyi yawˇ hui chiˇ mvuh leh chiˇ aꞈ chehˇ ve chiˇ mvuh hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ na Tawˇ law mehˍ. Ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha yaꞈ la leh, k'oˆ le le-oˬ, nawˬ htaꞈ ma hpehꞈ gaˇ jaˇ le tehꞈ na laˇ puiˉ k'o, ngaˬ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ gaˇ jaˇ le k'oˆ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ maˇ geh teˇ geh 50 hk'awꞈ g'a chehˇ ve k'oˆ ve hpehꞈ gaˇ jaˇ, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ tehꞈ k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ maˇ g'a na ve awˬ bon htaꞈ g'a chehˇ ve, ha lehˬ jaˇ, nyi hk'aˇ suh jaˇ. Awˬ teˇ geh kaꞈ lehˉ maˇ jaˇ law mehˍ. Ngaˬ hui caˇ gaˇ ve teˇ hpaˍ shawˆ caˇ la tuˬ awˬ pon hk'e te teh a laˇ le. A shu chaˇ k'oˆ piˇ a ve hk'e le, ngaˬ hui caˇ kuiˬ awˬ loꞈ e ve teˇ hpaˍ, kuiˬ caꞈ kuiˬ taw ve teˇ hpaˍ, hk'a dehꞈ nyi piˇ mehˍ. Hkehˉ chaw ve chaw saˍ laꞈ lonˉ saˍ laꞈ ma lonˉ teˇ hpaˍ le, laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ kuiˬ nyi leh awˬ hk'e caˇ kuiˬ awˬ shiˍ keu piˇ sheˍ. Hkehˉ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ